Awe nos a trata inderdaad e lei di tijdelijke MKB-toelage, ku ta un ayudo ku gobièrnu a duna tempu di pandemia na empresanan den difikultat. Nan ta taha 4000 florin pa kada kwartal. E lei, ban pone e ayudo ei a wòrdu duna e tempu ei sin ku tabata tin e lei, e kuadro legal in place dor ku ya nos tabata den pandemia i ya ta nesesario den e kuadro di bon gobernashon pa bo bo perkurá pa e kuadro legal ta ei. Esei awe wòrdu kreá. Duna un machtiging achteraf na e minister di Asuntonan Economico pa por a duna e contribucion aki na sector priva. Y ta kere reunion a bay den un bon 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 sfeer. Tawata tin diferente pregunta di miembronan di cu ta sostene gobierno, pero tambe di oposicion, di parlamentario Gunn y parlamentario Lopez Tromp. Y e preguntanan ya nos a adresa nan. Na final di e reunion e ley a wordo acepta cu 10 voto na fabor y un voto contra, cu ta e voto di señora Gunn. Ta bon pa menciona cu ya coalicion mes no tabata tin un pone mayoria awe djesun parlamentario, pero cooperacion di oposicion e ley por a wordo trata y e votacion a tuma lugar. Falta si di e resto di oposicion, ma mira solamente fraccion mas presente awe. Correcto, si, nos ta, mi ta kere cu ta jammer pasobra ta esey ta e tarea di un parlamentario pa ta den sala di parlamento y fraccion di avp completo no tabata tey y Accion 21 tampoco y mi ta kere esey toch ta jammer pasobra ya esaki ta e ban pone e forum unda cu parlamentarionan mester ta presente pa defende interes di pueblo y awe nan no tabata tey y bo ta wak cu por ehempel fraccion di mas a bin cu preguntanan critico y pueblo ta sigui nos riba medionan di comunicacion, dus nan por volg e debatenan, volg e discusionnan y tambe wordo educa di con ya con decisionnan ta wordo tuma, kico situacion legal ta, financiero di nos pais. Dus ya semper mi ta haya lamentabel ora cu oposicion no ta ey, pasobra esey ta nan tarea. E kuadro legal aki ku tambe sera ta konta pa den kasonan di eventualidat den un futuro serkano òf den un futuro pa tin ya kaba algu hinká den lei? No, e ban pone e tijdelijke MKB-toelage a terminá, dus tur a wòrdu na e último tranche ku a wòrdu pagá ta na e vierde kwartal di 2021, dus no tin mas pago ta tuma lugá. Pero mester crea e cuadro legal pa e tipo di transaccionnan aki bo mester di un machtiging di parlamento cu no ta ota tey y mester a formalisa e parti ey. Tambe mester formalisa e parti di terugvordering pa esnan cu a haye sin cu nan tel tin derecho riba dje. Evaluacion ey lo bay tuma lugar tambe, pero ya ta necesario pa cera e capitulo, cera e cuadro legal y awor aki bo tin ya den principio tabata tin un MB tempo di pandemia. I awor aki a formalis'é ku un landsverordening, meskos ku a hasi tempu di fase, meskos ku a hasi ku e landsverordening tijdelijke loonsubsidie. Awor nos por bisa ku e e ayudonan ku gobièrnu a duna durante pandemia a keda formalisá i nos por sigui ku e leinan regular.